Ya, suara batuknya jelek. Ya tuh, suara batuk suami gue tuh. Wih, bagus banget suaranya. Ajarin dong. Enak aja ajarin. Belajar aja sana ke Jakarta. Awas lo ya, nanti gue juga pasti bisa bikin suara batuk kayak gitu mah. Wah, kalau pakai ini pasti suara batuk saya lebih bagus. Lihat nih, gue juga bisa bikin suara batuk bagus. Wih, bagus juga suara batuknya mah. Iya, Pak. Suara batuknya lebih bagus. Mantap.